Сахасыр информационный берин көрөгөт студияга Оксана Устинова элемин маңнай сүрүн сонуттан. Дурубе Харыстабылын министрин эбене эбэхэн толорачунан сүрбе 5 сыл онколог брасыстастах Лена Афанасьева ананна. Бүгүнгүттен республика культуратын терилтелергер QR-кодта харакелдерер болуқтыра. Улахан экранга Петр Хике холодное золото кинете тақсары тұрыр. Аспыт күн ихигер республикаға 216 кихи коронавирустады. Ол курдук жокускайга 137 кихи алжыбыт, мәне ханаласка 14, мирне генамга 11, оймекуанге 10, алданга чурапчыга 9, нерингрига ағыс түбелтебелетенне. Онтон 10 ағыс алуска, 2-тен сеттели кихи хадери алжыбыттар. Сукка хигер лабораторияларга 6 тыхынча кереңе чинчи ең охолунна. Бүгүнгүттен республика культуратын терилтелергер QR-кодта харакелдерер болуктура. Бутугунан биге канал бутугар культура онна духовной сайды министре Юрий Куприянов эгитинерде. Коронавирус инфекция татарган ытын боксор Илдархан Урагырлоуран 6-ны сүрбехес күнүттен культура объекттеригер олы бетер театрдарга, музейдарга, быстапкаларга коронавирус утары бүгіні ылбыт онна эрде ылжы хаджы бүтерожон хаджыркықтан ықтыра. QR-коду тәне көрөчү тоху документнах болар эрденер. QR-код барбытыгар государственные услуги деньги бар, он бир векели хүрдяху дургу, он беги терилтелер бит бахары ылынын энине кратык бреме бер биттера, он белемнен эмит, билиген холора программа, телефонларга барбытыгар качайданан, белемненен келер кейне түргенник, бисе кондорово, коткун, бахалыста, атын солын кемей, водийское удостоверение, бетер паспорт бергетенген Иванов Иван, бехи ыдетти гэлен турар, бачыгы бачыгы күндерге эбетер ыдевит, эбетер вакциналанбыт, онон бу бехи залбытыр кирер ырас, эдергерлі бетін түттен көміскенмек кей кирерден, ис қоғана. Отын алтыны сүрбі бәхес күніттен спорт бары әбиегер әме QR кодынан келдер яқтыра. Фитнес клубтарға, жарқтанар салаларға, сөзөлір сердерге, сабылақ манештарға, ханқылыр сердерге, онтон да атын туста хабеке етенлік әрдебіл олықтынуға. QR коды тәріп өңе ұдарыстығыны өңе порталығар керен битер кумағыға бәчәттен жағжын көдірі қоғып. Бірген спорт тәрілтелері саңа әрдебілінен үлелерге толыру бәлемнер. Вакцинал бутын туған сертификаттын көрдірер, ибитер болғана бұл коронавирусна инфекцияны ғыджи бұтын туған әнеме сертификаты, тұқ патердайшы QR кодын көрдірдіңі, оны тағанан болғана бұл кені лишнығын бігергетер документнақ болғана, битер бұл водийская права болында еті документы көрдірін, кені бұл спортин объекттарға кирер. Бұл жүй әрдеттен еті хорох системен ұжы бекілдер әдже бұд. Қолуыра бұл алданнағы спортинна школы бұдығар ұжы мұнық экран тұрар, монитор тұрар. Ол экран бір камера автоматически бартын ұжы кені еті QR коды ағар. Бұны харазы қолуыра кені көңілінер болына күйіғынан көтірер. Онтан сұрога асып болына күйіғынан көтірер. Оқшанаттан Бүгін ел түмен пленарны мұнияған бебескетінен 6-10 вопрос көрілдер. Бір бастықынан бұйбар түмігінен парламенге депутаттар састаптырын, онына комитеттер тұтылларғар олар түйіні жүрлі әлдер. Білен тұрар бюджетке мен сүрін болғым тұрылуға мұния қайтынан правительсті шағы болу. Мұнна дұрғобе қарыстығылың вопросларын көріқтірі. Үйіс онына 10-тын келер оғы түрі өтіғіне ұйайы бәрілдер түлі бір қос үбіләхінігер ден сақа әрігер 400-тен тақсым өлеуін әбей қатшы тұрылына. Федеральны қағынаттан әтіндік үп қатшы 5-9 регионы көрілдер. Маныққа сөпті бәр жағалбыры егін дойды правительстата 6-14 күнігер бігер кәтен тұрар. Тұстақ түлі бір кәмейі 10 ағастығынша 5-9 сылқывай кәтенгер. Төлібір қаған керет болжауын тұғынан чөпчі хетінері үлі оны социальный сайды министерствәтін сайттығыр 6-ні сүрбі бәхес күніктен тақсыға. Социальный өйебілер программа 2012 жылдан үлілен жонғы сәргеға бәйе жылатын арынырға түхі болыр. Чөпчіл ғығыр бұйыл қағаңы тағыр дәлбәқ сумалағы көмі қатшы бәрілен олықтағы жан мақтала мұңыра хоқ. Бұйылғы сылғы чұрапчыл ұғығар сүрбет 7 миллионден тақса сумалағы социалыне көмек өрілі бүд. Манны әлбәқ жән бәйелерін қықтарынан оңны күстерінен қытта сатылдыр. Олардан бейдестерінен үс оға амарық еті Евдокия бұрнышуы болыр. Кені жекергенегер әбей дұқот келерері айылғаттан бәрілі бүд талба таланын сайынларыр сығылағы есенерге Олау бүйкірайқа ұстан хағылабыдым бастықыбын, онтың болғоды барам-барамын олау маңық ұлынықтақтың демін бәйбер шығыны машинкаламын істәнен сағылабыдым.
Hrazı zakaslar kelen bar bittere. Bəyim de dəvəkə halbıdım xaydaq kir bittərin. Onlarınlık istən-istən baraman ol bayıl. Tamanlık həbili ucarıbın. Bəyə bər doxot gillerinir gına. Qanları doxtamın. O sayının üşöy abarudovanya nada bittemin. Onlık социальный контракт заявкала бұдын. Евдекия уран тарбағынан текпет оңықтарын кәрешен бұлайшыларын жон сәрге соға мақтая көрір. Күнтен күн саңа сақастар кейре тұралыр. Атын, мен бұлланы Евдекияға сақылы таңас сақаста бұдым олып бар. Оны үді түгенне кіші байтек деген мейл біде. Атын, үлесінен алан көрдіқына олыс білетуқ, іс дұғатыттан олық үші байтек дегер. Оғылып бақыты дейдің үйлі көтіп. Офсайынан бұл социальный контракт бары олыс дұғала қабет. Қолыбыры мен әббәқ білер жоным социальный контрактқа кейден доғырдаған білеген үлі өт үлі жылыр. Бұл құрдық сударысыны өйі білер программы өлеті бәй жылатын арынан әбей доғыт оңыстырға күйісті ақтырақ болыр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сақат телевидениеті, Чұрапчы. Дорубия Харыстабылы министерінен үлілі ұлырбұт Елена Борисова атын үліға көрінен доғына ғаттан бас қолынна. Бұтығынан Елдархан телеграм каналы көрхетінерді. Елена Афраимовна медицина әйгетін әйгетет атағар тұрар түхімеғар. Бүтінне асып топытта ғаттан министер доғына ғарулеті коронавирус пандемиятын ұтарық сұғы ұстық кәмеграсты. Елена Борисова медицина науқатын кандидаты Дорубия Харыстабылын тұйгына тенне бұ әйгеға республика президентінің ұтарысыны береметін лауреаты. Білген Дорубия Харыстабылы министеріне бәхінің толырғачының сүрбе 5 сыл онколог бұрасы стастақ Лена Афанасьеванынна. Кені кетінші оған әтті ғылақтан республикатағы іскен диспансергер Клабны Брағының үлілер Лена Николаевна салалтатынан диспансер ордық табығастақ саңа сірге көспіте оперблоктар апарудованилар саңадылы бұттыра түйеске құрттаққа бірге онтон датын орғаны өскүр іскен операциялыр туспасала чинчер үліні ғытыра деленер ұлы бұттыра. Лена Афанасьева сүрін үлетін тағынан науқанан жырықтанар 35-тен тақса научный статия аптыра Дорубия Харыстабылын үтілі ақ үләхетті тұйгуна әпшестіні үләненіме жырықтанар кергеннәқ ке олақ. Үйіз нөмірдәқ клинический балығаға ара сырыларға төхі кәмейдәқ әм анынықтағын, тұхатын, әбетір оқсуытын генетикаға лауран бұхарыр болылыр. Маңдық чинчиіні предиктивіне медицина оны биоинформатика кенігер ұталыр. Үлі сүрін сұрғынан ұжуғынан бәрілдер ғырыны әрдеттен кәтен көрі, онына опсай әмтәйін көджүйін үрдетті болыр. Кейін үз сүрін қайысқанан генетический чинчиіні ұтар, олы егер кейі қанығыр, олы сәлбә холестерин қайдақ ұжуғынан бәрілдерін, онына оны қайдақ намтаты қасөбін өрдетілдір. Әмчеттер әтелдерінен норманы тағынан әлбәқ холестерин бар болығына тұмырдарға сыстан қан сүйрері бөлінер, сүрек мөлтүйір тұмыр бұстар. Етенің тәңе сұрақ әмттен кейі төттірі ұл жән бірген сөп, жону барытын гені кәтән көрін бұхаралар. Арас әмп әчі еде ғылын сөп-сөп, қолы бұра де қану батылылар әмп әлбәқ дежіров көтінттан, кейі геніттан сұлттан күзге жайар болын сөп. Хәп қолыбыра қаны, қан нұға қойдан қалын, әбетір нұға ұбан қалын қаны барын хөпті. Оны бігі соғы боларын, оныңық соғы боларын күні ұжорынан да олы та генетикатыттан көрім бүт, дозировкатын бұлан беріпті. Бүлі ұлғығырты қағайысты батын сайынларыға тұсы лақ кәкке программы өлі ерол құрдық. Сүрбе 5-тен әлбә қанық сүйілі ақкеті қағайысты балақтырға, ұрайын бюджетіптен төбәқ санығыр ғонну түгінші көрілер болан фермердер сайдалырғар күйіқ бәрілер. Қампа Прокопьев тараты ғоны сылларда ақпынын ақ сүйіні тұтан кәлділер, түйесірін жонын серінен сайын оттон, күхін құтонларын көрін, әмесетінен едіхеленен үйрің аз дәләй арағынан халықтанан, аны күнге дейірі төбәқ санын ағаятықтағыр өсі әлбәтіге бардылар. Ол күрдік 35 төбәға саңы құтон тұтан, қыстығы көрсі үләға келдерділер. Мен А так вони були матеріали на тиран, матеріал був обсая, але то ж тон тиганчен барде. Сендвіч панель, ці стіни те, кистика то був, то халан туром бірде. І як нам була на то, потім барте, що я хочу стою лахти голубит, мене ці сані гді не бега оту бут, вон не була на то. Бетте мечігем я то оту бут, а з нахта білігін, і як нам була, потім була на воно вон тонна, Әлбәқтар бі ауту тұбұтым, он түйін бұны сүйі әмәқ санат жатады. Ол ең бұны мәні білі туақча ғана еліллар болы, ана құтындары көрі болан, нерейден атыл атылып, жөт нерей бе атыл астым.
Эти курдыкты хайстыбытын сайынларыга туғыламмыт муниципальный программалар үлелектеріттен хайстыбалақтар сайдалларыгар кыах бар болла. Ол курдык сүрбе бестен әлбәк торы мостағы тутар фермердерге орайон бюджетыттан төбі айы онны тұхынча көрілдер. Үбі қарчыны мәні бір бәппіт, ол курдык бұ үб қарчы маннық 35 местелі құтыңы бұ бағаны қайсылар бұт толару хим бір болбат. Ол курдык инникетін Helenetiger süyhülerin eher jonga. Eher jon bar bulana bu süyhülerin bu manını tuttaran birge kooperasiyalan ulatınların hiyak tahtırdın. Elbette hiyak tahtır. Onun da ulus kötü baksana ayı hiyak tahtırdın. Sıllak soruktak ölülünür. Быйылғы жылғы Прокопьевтары тәңе ұлыс үрдінен өссе үз саңы құтын үліға кейдіяға, әті болдар первай күлекке, үгілекке, итенне бөтіңне хелегер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сонтар лоғын кересті ағар олар орты қағайыстыватын бетеріне қотығыз ұлыс Оржан Кавалера Михаил Накентьевич Коколов тоғын хонугар үттінне. Әті кір жағаз білген дағаны ұлыққа қтығына көрютін хықтыбат қағыттарға ұстатыялары дойдутын жонын туғынан бәлі тәхінлері сүрер архивын бәрер. Аны тұран 5 көлі лоқты оқтырын еденін чугасты қылынан бәйтін бағатынан сүйілі ақылырға отынан көмелі хірсан алақ. Кейгі пәтақат тұттан осы жеңе уат бі жанылы ұнытуақ. Kaya ki mana hangar bata jalata beha arbucon itu nega jahai kahana sor batok pet koton nora ketare bejanan otur kodo halaran ketare uak kaya tenner ono kemang ora tokoi du mai wes kaya bete atamai nehili agar tuet duan tu ono tu beler ge be bitin sati bekoton kutu yatim ke baleritin hubele hambaran bet debit. Сәтінне 11-іс күніттен ұлыған экраңа Петр Хике «Холодная золота» кенеті тақсары тұрар. Кістеліңе сыппыт архив данныйдарынан сценариен Любовь Борисова ғұрыда. Продюсерінен Сардана Савин үрлісті. Күз структураларын бәтерәнерін көңіләхіннен жың ұлыққы болғыт түбәлті ғолығыран кенен үстан тағардылар. Алданға қолқоз бірісідәтілі Егор Павлов ордон қалбыт банжыттары, қайылақтары, күрі түмен табағыттарға, көмішіктерге саба түхен керәні қоқ қалыр, талыр түбәлтілі бара. Банданы тұтарға НКВД үліхеті Карасиов ананан барар, кинаға банжыттыр, онына чекистер керсілері көстір. Сүрін оруларға Петр Баснаев, онына Скалон Павлов ауне атылар, кине ұстута ұстук кәміне түбесті, олды болар үхіс сылығар, холодная золота көрі әтчі кен жүлігар тақсанырыр. Сценарий өрбітер архивнай данайдар арасы келетші Оны үйретен беті максимальный бесешіне ғана ғана тағып көрді. Но документальный күн мақара бәбіт көрігі ғана ғана тағып. Мәжеттерді ақпенет тағым білдегі деген қарам асқа болар. Жанры байына драма көрдік болара болу. Бұдан бейі көрігі истерін дегені. Вестерн, то есть Веста, Ист болмын. Норс истерін деге тағып көсері өстөшіне болар болу. Бұл жастағы сонымыты тенне кетенге болуын келері фирге көрсе қадері.